Ib yawg, ib yawg, sawv os. Yog nco Ntxawm li peb mus saib Ntxawm os ib yawg. Neb tseem nco Ntxawm thiab? Tso tom Ntxawm ntawd tham hluas nraug coob tag npaum, siab coob npaum li ntawd neb tseem nco thiab? Nej ob tug ko mas xyov li lauj. Ib yawg, mus los mas. Nco nco Ntxawm li os, mus saib Ntxawm os ib yawg. Tso tom Ntxawm no siab coob tag npaum li na. Tham Nuj Nplhaib thiab, tham yau thiab, tseem tham ntsuag thiab na. Ua, tsis tham mus li os. Ntim lub zos nkag nkag tim qab tsua no mus txog xwb os. Tso tom Ntxawm ntawd na. Mus los mas ib yawg, mus saib ib pliag los mas. Ua, nej ob tug ko tseem nco Ntxawm tshaj kuv thiab. Ntxawm yog kuv tus hluas nkauj kuv twb tsis nco npaum nej na. Nej ob tug niag poj ntxoog ntawd ko, twb mus nco Ntxawm luaj li thiab. Mus los mus los mas, kuv mas ntshai tsam nkim zog nkag nkag tim qhov tsuab no mus txog xwb los. Ub, ib yawg, ib yawg, tsis nco qab kwv Nplooj lawm os ib yawg. Ub, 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 tau, txab maim no luag tej tsis kwv Nplooj lawm na. Ub, koj tus me taub ntawm ko, txab maim no yog txab maim tshiab lawm na, lawv tsis kwv Nplooj li puag thaum ub lawm na. Ub, me taub, me taub, cas koj yuav npab noj ua luaj koj tsis kwv Nplooj na. Tus no tuaj lawm, Ntxawm nyob qhov twg? Kuv pw tsis tau, tsis nco. Ub, ub, ib yawg, ib yawg, cas koj yuav npab noj ua luaj li os? Yam nkauj ko es tawm teb tag npaum los koj tseem hu thiab, tib tug xu siab ntsuav li ko ib yawg. Cas yuav xu siab ua luaj li os? Tiam no nkauj tawm tshiab ntau li ntau tsis hu, hu tib tug niag xu siab ntsuav li ko los ib yawg, npab noj tiag tiag li los ib yawg. Ub, ub, yawg, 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 maum taub, maum taub, cas koj yuav tham txab maim ua luaj li os? Maum dib, koj txhob cais cav kuv maum dib os, tsam koj khwb nkaus nram ib yawg pob tw maum dib na, koj cav kuv diam os. Txhob qw qw, peb twb mus yuav txog lawm. Ib yawg, ib yawg, lawv ntsia ntsia peb tid na ib yawg, lawv ntsia ntsia peb na. Twb mas, ub, yog tiag sav. Nyob zoo, nyob zoo nej txhua leej txhua tus, leej twg los saib lawm no, pab nias like, nias share, subscribe thiab nawb. Ua tsaug nawb, peb yuav mus tham Ntxawm lawm nawb. Ib yawg, ib yawg, ib yawg, ntsuag tham Ntxawm tod na ub, Ntxawm tham ntsuag tod na ib yawg. Twb, kuv twb kom txhob tuaj, ob tug nyuag me me ntawd ko twb yuav kom tuaj. Ub, nkim kuv lub zog nkag tim qhov tsua tuaj li lauj. Ntuj aw ntuj, twb hais tias Ntxawm siab coob coob kom txhob tuaj, nkim zog tuaj, Ib ob tug ko pheej yuav kom tuaj. Ib yawg, ib yawg, zaum no yuav ua li cas? Tsis ua li cas li os, rov qab mus tsev. Zaum no mas neb ev kuv ne, kuv ev neb tuaj puag tim toj sab kuv dhau lawm. Tib no neb ev kuv mus tsev na, tib no na. Neb ob tug niag poj ntxoog ntawm ko. Cas yuav mus chim kuv lub siab tag npaum no li os ib yawg, cas tseem yuav tau ev koj los tsev thiab. Chim tiag tiag li los. Maum Taub, Maum Taub, cas koj yuav mus ceev tag npaum ko li os Maum Taub? Ib yawg, koj mas hnyav tshaj plaws.